Kiisami siallilerpoq. Sialuit toqarpalunnerit taamaallaammi tusarsaaleramik. Kujataani qaammatit marluk sinnerlugit panernersuaqareersorlu kiisami nuna masattuinnanngorlugu kuulerpoq. Qaqortumi aqqusinermi naapitatta siallilernera qungujuutiginngitsuulaanngilaa. Sila ataasiinnanngoraangat qasinarsisarami. Taava siallernera nuannareqaara. Kujataani sialussualernera pillugu ilanngutassiaq kingusinnerusukkut takussavarput. Aammali Qanoruup ingerlanerani paasisaqarfiginerusassagut aajuku. Kunngeqarfeqatigummi Savalimmiormiut ullumi qinersiartorput. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi, ajuusaarutigaarpullu ajutuulaaratta. Uku akiliinermi kortit nittartakkakkut sumiluunniit pisininni akiliutigisakkit. Taamak siunnersuuteqarpoq atuisartoqarnermut unammilleqatigiinnermullu siunnersuisooqatigiit Atuisoq Greenland Expressimut angalanissamut bilitsinik aningaaseriviit aqqutigalugit pisisimasut maanna aningaasaatitik annaariaannaavaat. Siarnguttut imaaginnavipput. Atuisumik malina. Greenland Express pillugu siarnguttuarsinnarput. Greenland Expressimut maalaaruteqarnikuuit? Angalasussaagaluimmi bilitsisinerminni akiliutiminnik utertitsisimanngitsut juulimiit maannamut 35 saaffiginnissuteqarsimapput. Juulimi saaffiginnipput. Taakkunanilu aqqanillit maalaaruteqarlutik. Tassa aqqanillit allakkatigut suliassanngortitsillutik. Saaffigineqangaatsiarnikuuvugut aasaanerani juuliminngaanniit ullumimut tikillugu. Qanoruumi ippassaq ilanngutassiaraarput Greenland Express aqqutigalugu angalasussaagaluit aningaasat akiliutigisimasartik suli tigusimanngikkaat. Pakatsineq taanna, ila neriorsuipput aningaasat tigussagipput. Okay, tigussavarput. Så er jeg tilfreds. Kisianni aningaasatiginagit suli. Kamanna neriorsuinerluinnaavissoq suliffeqarfik taanna. Aningaasammi utissanngippata Atuisoq qanoq iliuuseqarsinnaava? Tassa ajoraluartumik imatut qanoq oqassuunga, pisortatut iliuuseqarsinnaanngilagut aamma ataatsimiititaliaq aalajangiigaluaruni Greenland Express ooritai utertissagaat, Greenland Expressip pisussaaffiginngilaa aalajangiineq taanna malissallugu. Sunali tamarmi taartuinnaanngilaq. Tassa neriuutigaarput ooritai tigoqqinnissaannut ikiorsinnaassallutigit, kisianni tassa apeqquterujussuuvoq. Qanoq apeqquterujussuuvoq? Assorsuutigalugu apeqqutaagami qanoq akiliisimagaanni, imaluunniit qanoq iliornikkut akiliisimanersut. Assorsuutigalugu kortimik akiliisimappata, taakkua Visa-kortit, Mastercardit immikkut malittarisassartaqaramik, immikkut periarfissaqarami banki aqqutigalugu taakku oorit utertinniarnissaat. Bankimik aqqutigalugu akiliisimappata? Taava tassa nalunartua, naluara bankip malittarisassaa tassani apeqqutaassapput. Isumannaanerpaamillu akiliisagaanni ima akiliinissaq innersuussutigineqarpoq. Assorsuutigalugu timmisartuussinissamut bilitsinik pisiniaraanni internettikkut, taava pitsaanerussaaq imaluunniit isumatusaarnerussaaq kortimik akiliilluni. Pissutigalugu malittarisassat, soorlu Mastercardimik, Visa-kortimik atortut, pisisartunut illersuisuunerummata. Ja, allanut apeqqutissaqaruit sianiinnarina. Okay. Yep, bye. Greenland Expressip pisortaa Gert Brask septembarip qulingiluaani aatsaat oqaaseqarsinnaalluni ippassaq Qanoruumut oqarpoq, suliallu maanna suliarineqaleruttortut ilanngullugu oqaatigalugu. Amerikamiut præsidentiata silap pissusaa pingaartilluinnarpaa. Alaskami Issittoq pillugu ataatsimeersuarnermi Obama taama oqariartuuteqarpoq. And the fact is that climate is changing faster than our efforts to address it. Silap pissusaa sukkasoorujussuarmik allanngoriartorpoq. Ajornartorsiutinullu aaqqiiniarnigut kigaannerungaarput. Obama taamatut oqarnera Naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup aamma ataatsimeersuarnermi ataatsimeeqataasup nersualaarpaa. More and more acidic oceans and rivers. Ataatsimeersuarnerup takutippaa USA-p isummani allanngortissimagaa. Maannalu silap allanngoriartornera pingaartilluinnarlugu. Taamak Vittus Qujaukitsoq Sermitsiaq.AG-mut oqarpoq. Danskit nunanut allanut ministeriata Kristian Jensenip ataatsimeersuarnermi Obama Kalaallit Nunaannut aggersarpaa. Angut Aasianneersoq Otsikkut iluatsitserujussuarpoq. 50 koruunit nalinganut eqquiniaalluni kupornisigami 1 million koruuningajannik eqquivoq. Tassa 920.014 koruuninik eqquigami. Tuluit Premier Leagueianni inernerit ilimananngitsut arlallit eqqoriarsimavai, katillugillu eqqoriaanerup Otsi 18.000-it sinnersimallugit. Sialuk, sialuk, sialuk. Kiisami siallilernera ulluni makkunani Kujataani oqaluuserineqarpoq. Qaammatit marluk sinnerlugit seqinnarittuareersimalluni siallilernera aqqusinermi naapitatta assigiinngitsunik isummerfiginngitsuunngilaat. Sialuit oqaasissaaleqititsinngillat. Facebookimi tassa oqarpoq qiagigaa sialliinnaavissaq erniinnaq immaqa qasinarsissaartaa. Sialuit alutoqqineqartalersimapput. Aasamman imaat seqinnartaqattaaginnaavikkami taava massakkut siallerneq nuannarivara. Sila ataasiinnanngoraangat qasinarsisarami. Taava siallerneq nuannareqaara. Kuuit pissusissamisoqqilersimapput. Tatsillu aamma siallernerani ulikkaarluinnarput. Seqinniinnaavissaq aamma nuanneraluarpoq aasaaneq atorluarlugu. Taava sialliinnaavissaq aamma sapaatip akunnersaaq qasinarsissagami taamaammat. Sialunnullu illersuisersortoqartariaqarpoq. Paraplytaartariaqarpugut imaluunniit Brugsennikkiat kikillillugit paraply aamma peqarrannassammata. Allanngortinneqarsinnaanngitsorli ataasiuvoq. Sila qanorluunniit ikkaluarpat naammagiinnartarpara. Allanngortissinnaannginnatta. Immaqa errersiniarnerup tungaatigut erloqinalaassaaq. Kisianni sila allanngortissinnaannginnatsigu naammagisariaqassaaq. Sialummi kiisami koorusaartuaqarlassaaq. Ullumikkut siallerami sila. Taava sapaatip akunnerani sialliinnaavitsissaaq. Kujataanilumi suli sapaatip akunnera siallertuarallassasoq Danmarkimi silasiorfiup DMI-p ilimasaarutigaa. Aajuku aqqit Savalimmiuni Lagtingimut ullumi qinersinermi qinerneqarsinnaasorpassuit. Kikkullu Savalimmiuni Inatsisartunut qinigaassanersut Savalimmiormiunit aamma nunatsinni pissangassutigineqaleruttorpoq. Qinersisoqarneranullu atatillugu unnussiuaartut uku tunutsinni takusinnaasagut uterfigeqqitsinnagit qinersineq pillugu eqikkaalaariarta. Jeg skriver út val at vera týsdagin 1. september 2008. Savalimmiuni lagmandi tassa Naalakkersuisut siulittaasuat Kaj Leo Johannesen qinigassanngorteqqippoq. Allamilli taarserneqassanersoq tassa unnummut qinersinerup inernerata takutikkumaarpaa. Lagtingimi inissat 33-upput, partiit arfineq-marluusut qinigassanngortitaqarlutik. Partiinilu ukunani qinerneqarnerpaat naalakkersuisunngortitsissapput. Qinersisartunik isumasiuinerit takutippaat naalakkersuisuutitaqartut illuatungiliuttullu naligiittorujussuarmik inissisimasut. Savalimmiuni qinersiviit Savalimmiuni nalunaaqutaq malillugu arfineq-pingasunut matupput, tassa nunatsinni ualikkut tallimanngullartorlu. Suleqaterpullu Pipaluk Høegh maanna Savalimmiormiut Nuummi najugallit katersuunneranni peqataavoq. Pipaluk, Savalimmiormiut Nuummi najugallit maannakkorpiaq sulerippat? Tassa massakkut malinnaarsuarput fjernsynikkut, Savalimmiormiut ima TV-akkut, Imaattoq tassa malinnaaffigivara massakkorpiaq Savalimmiuni susoqarnersoq. Kisianni aamma uani aamma takusinnaavarsi nerisassarpassuarnik ilioraasimapput, tassa katerisimaarput, nerisassapput, nuannisassapput. Kisianni siullermik tassa apersulaalerpara Piitua Jakobsen. Taanna imaattoq Savalimmiormiut Nuummi peqatigiiffiani siulittaasuuvoq. Piitua, hvordan vil I fejre dagen i dag? Vi vil følge dagen via internet, følge det færøske tv, og så vil vi få noget godt at spise, og så vil vi diskutere de resultater, der kommer fra hjemmesiden og via tv. Tassa nereqatigiissallutik oqarput, katerisimaassapput, taavalu unnuup ingerlanerani tassa fjernsynikkut malinnaassapput, nittartagakkullu aamma soorunami kisitsisit kingulliit takusassallugit. Piitua, hvordan har I det lige nu? Stillingen lige nu er det, at det ser ud som om, at altså, den siddende regering, den vil falde, hvis det her bliver tendensen resten af aftenen. Og i øjeblikket er der 32 procent, der er talt op. Tassa Piitua oqaluttuarpoq 32 procent tassa imaattoq kisinneqareersimapput, qinersisinnaasuni tassa kisinneqareersimapput, massakkutullu isikkoqartillugu tassa naalakkersuisuusut massakkut naalakkersuisuujunnaarnissaa tassa ilimanaateqarsinnaasoq oqaatigalugu. Hvad skal der ske fra nu af? Ja, altså, udover det, vi diskuterer det, og så vil vi, nogle vil være glade for, at vi får skiftet regering, hvis vi gør det, og så får vi noget godt at spise, og personligt vil jeg blive glad, hvis vi skifter regering. Tassa Piitua oqaatigaa tassa paasinarsissaaq imaattoq susoqassanersoq tassa malinnaavigissavaat. Taava ilai nuannaassapput, ilai nuannaassanngillat ima naalakkersuisut imaattoq uppisinneqarpata immaqaluunniit uppisinneqanngippata. Tak skal du have for i aften. Og det var så lidt, og tak for besøget. Maanngaanniit qujavugut. Suleqatitsinnut Pipaluk Høeghmut qujavuguttaaq. Ungarnip illoqarfiisa pingaarnersaata Budapestip qimuttuitsoqarfiata silataani qimaasut 100-likkaat akerliussutsimik takutitsipput. Qimaasut Tysklandimut ingerlariaqqinniarsarigaluarput. Arlaqartulli angalanissamut bilitseqareeraluartut qimuttuitsunut ikinissaminnut akuerineqanngillat. Ungarnimi oqartussat qimuttuitsoqarfik aallaqqaammut tamaat matuaat. Kingornali ammarneqaqqippoq. Qimaasulli iseqquneqanngillat. Ippassarli qimaasut qimuttuitsunut ikisinnaagaluarput. EU-lli inatsisaani ullumikkut atuuttuni allaqqavoq qimaasut nunamut tikitaminnut qimaasutut najugaqarumallutik qinnuteqaqqaartassasut. Thailandimi politiit sapaatip akunnera marluk matuma siorna qaartitsisimasutut pasisamik tigusarinneqqipput. ต้นตรวจสอบจากหลักฐานที่เรามี Tigusarineqartoq Cambodiap killeqarfiata eqqaani tigusarineqarpoq. เป็นชายชาวตุรกี Tigusarineqartoq siulleq assigalugu tigusaasup tullia aamma allamiuuvoq. Tigusarinninneq siulleq arfininngormat pivoq. Tigusaasup inissiaani qaartartuliornermut atortunik politiit nassaarsimallutik nalunaaruteqarput. Qaartitsisoqarnermi inuit 20 toqutaapput. Nunatsinni sermersuup aakkiartornera kisiartaanngilaq. Aamma Alpit qaqqarsuini aakkiartortoqarpoq. Sermermi iigartartoq sukkasoorsuarmik aakkiartulersimammat Italiami ilisimatuut ernumassuteqarput. Aasaq manna aasanit allanit kiannerungaarsimavoq. Taamatullu sermersuaq nalinginnaasumik sukkanerulluni aakkiartorsimalluni. Aasap ingerlanerinnaani sermersuup sikua qalleq meterinik pingasunik ilanngarsimavoq. Nittaannernut sanilliutissagaanni assigiinnarpaa nittaalarsimanerit pingasut arfinillillu akornanni aasap ingerlanerinnaani aatsinneqarsimasut. Nunatta imartaani kapisillit nalliusimaaleruttorput. Tamannalu aalisartunut isumalluarnartoqarpoq, aporfissaqarporli. Aalisartut kapisilinnik tulaassisut tunisisinnaanngillat. Ullaaralaajuvoq, pisarnerlu malillugu juurut aalisartutulli allatut aallarpoq. Tassami kapisilittassiissutigineqartut 45 tonsiusut ilaannik ilageerusoqigami. Aalisartulli pisaminnik tunitsivissaaleqeqaat. Massakkorpiaq ajornakusoorsimagunarpoq. Tassa aalisartut aalisakkerivinnut kapisilinnik tunisisinnaanngillat, taamaallaalli neriniartarfinnut, utoqqaatilluinut, kalaaliminerniarfinnulluunniit tunisisinnaatitaallutik. Soorunami ukua inuutissarsiutigalugu allagartallit neriniartarfinnut, kalaaliminerniarfinnut assigiinngitsunik tunniussinnaanerat taanna soorunami periarfissaavoq. Kapisilinnilli tunisiffissat ajornakusuulereersimapput. Ippassaq apersuugaluaratta tassami naammatsipajaarsimagami pisiortoreeramik ilaa. Tamatuuna arfineq-marluk. Aalisakkerivinnullu tunisisinnaaneq naalakkersuinikkut maannamut takorluugaannaagallarpoq. Kapisiniarneq massakkut aallartereernerata kingorna soorunami niulersortussaavarput aamma matoqqanngilaq kapisiniarneq imatut ingerlalluanngippat periarfissiisinnaanerput pingaartumik uani immaqa kujasinnerusumi aalisakkanik allanik tunitsivitsigut periarfissillutik ammaassinnaanerput taanna ajornanngilaq aamma takorloorparput. Tunitsiviilli ilaannai kapisilinnut tunitsivigineqarsinnaalissappata tamanna aalisartunik immikkoortitsiniarnertut nalilerneqarpoq. Taamaasiorniaruni illuinnaassiorneruvoq ilaa. Taava uagut isumaga taamaappoq illuinnaassiorneruallaaqaaq. Juurut maannamut pingasuinnarnik kapisilinnut qassuteqarpoq, pisanik tunitsivissaq qulakkeerneqarsinnaanngimmat. Ullaaq manna qassusiarami 20 sinnilaarlugit napittorsimavoq. Pilerujussuanngussaaq nillertikkiartornermut. Kisianni taanna tunitsivissaqarniarneq kisimi ajornartorsiutaa. Isumaqarlunga pingasoraannginnerit. Ukiassaleqaaq sialussiutillu eqqaamasariaqalerput. Sumiiffiit ilaanni siallilertarnissaanik ilimasaarut. Tassuugunnguaq Dorthea Johansenip saqqummiutissavaa. Uagullu aqagu sialleraluarpalluunniit allanik nutaarsiassaateqarluta saqqummeqqissaagut, unnussiorluassamaarisi.